Mabbale ladde pole kampung Gondre, melurang ya, oh, hari apa? Eh, iya melo paccappureng aku balik. Mabbale ladde ko. Iya melo paccappureng ya, balik aku lagi ya, eh. Apa kan dewasa Gondre, kita mata dulu lopi. Tapi dia kalau engka. Iya, pulau isi here. Iya melo dua, kasi dia melo. Tapi dia mau kan sekolah ya, dia kau papawi. Astagfirullah. Kurang ajar, iya. Gua pernah pakai botak, suruh lopi, wale, weh. Eh, minta mana mu, iya, iya, tapi wale, wale, tahu, tahu. Minta mana mu, sepuluh ase, Pak, kamu kayak. Wah, kada kontak gue, wale. Apa, iya, Pak, boleh, kita kasih air balik, Pak, boleh, Pak, kampung baru, nak kulalo, nak kulalo apa? Apa, kau? Kalau si hasil lopi. Oh, her lagi sila nak bule. Iya, melo kasi si Gondre, eh. Gondre. Di, Bapak, ada dua, eh. Iya, aku belum kuno lekor, oh. Eh, jama-jama dia aku belum baru kah. Masih kata aku belum kamu tahu, uno masih kah? Elo ko malapor, lapor memang di tanah apa kamu? Uno ko mati, uno ko. Ah! Ah! Uno ko gere ko. Jadi mamakko mama masiri ka ko arukkai tapi uno tamo talo uno ko. Eh, Pak, boleh, Pak, tadi bola, eh. Apa elo kasi natanra? Memang apa boleh memang ko. Eh, siapa kita lurangan ngohere dia pusing. Eh, Pak, natanra. Eh, marukka, dia bukan marukka, dia bukan marukka. Ah, dia bukan marukka. Tapi kemelo ko mulai ngohere lo uno ko maseka. Siapa kamu marukkai? Balle, balle.